Kardom nili channel kila ngarada tum ana phan pustame apen nili nangli tum han pinang nar jiding kluilo video bang na kevan pipe kopi apot si video bang na kevan pipe rekma buke lasi pinya bang ke nili nang thanpon ikpo nili tum non malom bang ke kisu bang kachelang iklo lasi nili tum non kisu chelang ahem bang ke Guwahati Kidney Hospital long si nili tum kisu bang chelang pon ikbom lo lasi 2 tarik arni banke operation ikalo lasi nona banke pame da prang jia phan mate aok pangtang da prang ya phanle ana mahir jumi bustame nang litum bustame nang hang pidun iknon lasi nililam bustame lapan pading ponra relo to tangte a video bang lapunang langdun ikta Bersamalah. alang aphan ke nona bang ke miri biskut si pu pachupon bomlo athe operation ke an bustami non mat ke chupon long le lang pusi la lang pen nim pisi pu pachupon bomlo people lasi alang phan ke pachu et pen miri biskut alang phan pachu et lo lasi nona bang ke nili pustame an chupon po lapu alang phan bang ke pu pasang joy lo ni bang ke pu an chupon hilang pu ya lo yo limu do lapen alu bhaji do angke bonghom angke dal angke alu chutney do atum bang ke kisang lo ik tum bang ke Aku dari sini kan bilang nanti. Hello, aku kan bilang.